Nihin i Baibal ca nih a kan cawnpiakmi Khrihfami nih kan zumh ningcang a tawi tein chimnak ṭhan ca kan hmuh caah kan i lawm. Pathian kan thangṭhat. A rak ngaitu vialte zong Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh. Kan nunnak ah, an Khrihfa nunnak ah hin kan lung chung i kan nunnak hi sualnak kan tuah tikah thilrit a si peng. Thilrit sualnak khi thilrit ah a ruat ti lomi aw ka sual ṭung ti thinlung har in a um lomi cun kan nunnak hi zeihmanh thilri hnahnawhnak ka nei ti lo a timi vawlei cungah kan um lai lo. Kan nunnak chungah hin vawlei chungah hin harnak kan tong peng. Cun thilrit vialte lakah sualnak thilrit a rit bik ti si. Zeicah ti ahcun chun zongah hna kan hnawh, zan zongah hna kan hnawh, ih zong kan it kho lo, rawl zong ṭhi ṭhan kan ei kho lo. Sualnak hnahnawhnak hi thilrit bik pakhat a si. Mah cu thilrit cu kan ṭhumh khawh nakhnga Khrihfami kan caah cun lam dang kan hmu lo. Bawi Jesuh Khrih lawnglawng kan lam a si ti hi kan zumh ning a si. Amah Bawi Jesuh Khrih nih mah te ngan 11 a hme 28 ah maw ka sinah ra u, thil a ritmi le re a theimi vialte ka sinah ra u law nan i din lai. Kei ka thil phorhmi cu a zaang. Nan i dinhnak hnga dingah nan caah lam ka sial a kan timi si Bawi Jesuh Khrih nih. Le cucaah Bawi Jesuh Khrih hi kan thil zannak lam a si ti hi a fiang ngai tiah ka ruah. Atu chan ahcun sualnak tuah khi biapi tuk kan ruat ṭheo lo. Thilrit zong kan ruat ṭheo lo. Le sualnak ke thilrit i a ruat lomi hna cu phun hnih lawng an um kho tiah ka ruat. Pakhat cu ka sual zongah poi ti lo, ka thilrit ah cang lo timi hna cu pakhat cu zeiho dah an si kho tiah cun an nunnak ah conscience timi thil ṭha, thil ṭhalo theihthiamnak thinlung an neihmi kha sualnak nih a hrawh cang caah ka sual ti hmanh an thei ti lo. They are dead to sin or they are dead to God-given conscience. Pathian nih a pekmi hna a ṭha chia thleidannak thinlung kha an sualnak nih a hrawh tuk cang caah a thi. Cucaah cun ka sual zong a poi lo, ka thilrit zong a cang lo a timi an si kho. A pahnihnak cu vancungmi an si cang caah sualnak nih hna hnawh ti hna lo, an thiang tuk cang a si kho. Sihmanhsehlaw vawleicung minung paoh cu vancungmi kan si rih lo i vancungmi kan si rih lo caah sualnak nih hna kan hnawh peng caah a si. Le mah khakha Khrihfami nih kan thilrit kha zeitindah a zan khawh lai tiah vei tampi phunphun kan, kan, kan kawl. Vawlei mi nih Khrihfa lawng si lo vawlei mi nih a phunphun an kawl. Vei rawl ulhnak lawnglawng an an kawl. Thlacamnak lawnglawng an kawl. Rianṭuannak an kawl. Zeizong vialte anmah tein khamh an i timh caah thil zan kan duh caah an rianṭuan an i khamh an i timh caah a si khawh lo zia kha kum saupi minung nih theih a si cang. Le cucaah cun thinzal khawhnak khi ngaihthiamnak lawnglawng in a ra ti kha ka chim duhmi a si. Kan nunnak ah hin ngaihthiamnak a um lo ahcun thilrit kan nei peng. A bia ah innchungkhar ah nupa kan i si. Kan i sik chung paoh cu a nuam lo ngai. Kan i ngaihthiam lo paoh ahcun a nuam lo ngai innchungkhar kha. Sihmanhsehlaw kan i ngaihthiam a si ahcun innchungkhar nun kha nuam taktakmi a si. Pa le fa zong i ngaihthiam a hau, nu le fa zong i ngaihthiam a hau, hawi le kom zong i ngaihthiam a hau, vei chungkhar dangdang he zong i ngaihthiam a hau, Khrihfa sin zong i ngaihthiam a hau. I ngaihthiam khawh kha Pathian nih a kan pekmi laksawng a si. Kan ṭhawn caah a si lo. Pathian pekmi mi ngaihthiam khawhnak laksawng kan pek caah kan i ngaithiam kho tawn. Mah khakha Pathian rianṭuannak a si. Amah Pathian nih Bawi Jesuh Khrih nih ra u nan sualnak ngaihthiam nan si lai. Jesuh sin a phanmi cu ngaihthiammi an si lai a kan ti pengmi kha a si. Mah cucu Pathian nih thla Pathian sin thla kan cam zongah kan sualnak kan ngaithiam ve sawh midang sualnak kan ngaihthiam hna bangin ti hna thla kan cam. Cucaah pakhat le pakhat kan sualnak kan i ngaihthiam hi a biapi tuk. Pathian nih a kan ngaihthiam caah midang kan ngaihthiam ve hna ti lawng si loin pakhat le pakhat kan i ngaihthiam caah Pathian kan ngaithiam ve sawh ko ti kan halnak zong cu si. Le cucaah ngaihthiamnak ah hin hnangamnak a um. Ngaihthiamnak khan daihnak a um. Ngaihthiamnak khan lunglawmhnak a um. Ngaihthiamnak khan ruahchannak zong a um. Mah cucu Khrihfami nih biatak tein kan ruah tawnmi si. Zeicahdah kan i ngaihthiam tawn lo, khawh tawn lo ti ahcun keimah ka ding, anih cu sual kan ti caah a si ko. Anih cu sual caah sorry ka sual a ti hlan paoh cu ka ngaihthiam lai lo kan ti peng. Mah khakha Khrih nih Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si lo. Kei cu ka ṭha, nang cu na sual. Cucaah cun na sual caah ka ngaithiam ko tiah ngaihthiamnak ka hal kan timi kha Bawi Jesuh Khrih thinlung ah a si lo. Anih a timi zeidah a si ti ahcun misual nan sual dih, a sual lo nan um lo. Paul zong nih mi pakhat khat vawlei cung a sual lo nan um lo. An sual dih. An luthlung in an kechik tiang an sual dih. Khuazei paoh ah minung sual lonak um lo. Cucaah cun misual veve nan si caah i ngaithiam veve u a kan timi si. Cucaah cun kan i ngaihthiam khawh lo khi kei cu ka ṭha nang cu na sual kan ti caah a si. I ngaihthiam ding kha misual veve kan si caah i ngaithiam u si tiah kan dirhmun kha si ahcun tampi ngaihthiamnak a fawi ngaingai lai, fawi deuh ngaingai lai. Cun innchungkhar hrimhrim ah cun ngaihthiamnak um lonak ah cun zeitluk dah a har. A har taktak ka si. Zeicahtiah ih zong ih khawh si lo, rawl zong kan ei ṭi kho lo. Kan i ngaihthiam a si ahcun rawl chia vate kan ei zong a thaw. Dawtnak in a khatmi innchungkhar timi hla an sak ṭheumi kha nan theih. Rawl chia vate kan ei zongah dawtnak umnak innchungkhar cun rawl a thaw an ti. Rawl thaw lo ti tikah hin ve Japan ral ah khan thong ka zakua 40 le kum nga kum li kum nga hrawng ah khan kan khua Halkha lei zong Zokhua lei zongah Japan ralkap an rak ra i kan ṭih tuk kan zaam i rawl hmanh ei ding kan nei lo. Bete tlawmte le ban taw hna khi ka nu nih a tawn i cu kan ei ka theih tawn. Kan ral kan kan rol tupi chungah rawl ei ding kan nei lo. Sihmanhsehlaw kan innchungkhar ah khan kan i dawt ko caah kan i ngaihthiam ko caah rawl chia te bete tlawmte le ban taw hna kan rak ei zongah kan i nuam ko. Le cucaah cun rawl vawlei cung rawl thaw bik ei ṭung i i ngaihthiam khawh lo kha rawl a thaw lo ngai lai. Vawlei cung ah rawl thaw lo bik kan kan ei zongah kan i ngaihthiam si rawl thaw ah cang ko lai. Le cucaah cun Khrihfami nih kan i ngaihthiammi hi a biapi tuk. Pakhat le pakhat i ngaithiam u sih. Pathian zong nih kan ngaithiam seh ti kha hei kan ruahnak ah kan tuahmi zongah cang sehla tiah ruahchannak ka nei. Vei ah biathlam cauk khin nan rel si ahcun nan rel nan ton laimi cu a si ahcun vancung khi ka hmuh i a ti. Sui le chin ah vei siangpahrang ṭhutdan a ṭhumi Pathian Fapa hmai ah cun mi rel cawk lo ka hmuh hna. Holh phun kip in, phun kip, mi phunphun kip in, khua zakip in a zeipa mi tampi an ra. Ahodah an si? Mah hi puan rang lawng te an i uk, an i hruk ṭung tiah John nih ka hal a ti. Pathian nih a ka chimhmi cu, Thlarau nih a ka chimhmi cu, mah hi hna hi puan rang an i hruk, an sualnak ngaihthiam a si cangmi hna, tuufa thisen nih a kholh cangmi hna an si ti a si. Cucaah cun Sual ngaihthiammi hna cu angkirang an i hruk i vancung pennak ah Pathian hmai an dir ti kha lang. Cucaah cun i ngaithiam usih, kan innchungkhar zong kan Khrihfabu zong unau cingla rualchan zong hawikom zong i ngaithiam usih. Cuticun vancung kan kalnak lam kan lamtluang a ding lai, kan hna ngam lai, kan thil a zaang lai, daihnak lam kan kal lai. Ka lawm, a rak ngaitu vialte Pathian in thluachuah hna seh.